Hasile haçe son, dole haçe bon, mara biccó zamai loi diba hon. Inor obostán dekón, ite mastor kissá cíkar de bóle, maiyafua hodún asé, tuáñr fua hodún asé, tuñí to tatta tatta fani no, Korim Malik hoi de na? Hé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja añí onoráre Molna Iliyas sábor kessú hóbor funaiyum, hás gorí aijjar din tarík óilde 15 tarík Januari 2025. Acá gorír onorá bídiyo bire fursa saiban ar saiyóre céar mari diban, fottí zonoré saibólla cúzuk gorí diban. Zibá néki Molna Iliyas sáb asé, ibá de asé zibá Zamtuli kempór mazé mastor Anuar asé, ibáre kessú hotá hoiyé, ibár bois rekódor mazé, ar híbe hotá hoiyé de hín de asé ekkánottún ekkán makuli hotá, ar mastor Anuar sábe ki goittó saádde, hénnano kiliyar bábe híbe buzái diyé, ar ziín néki bidiyor mazé fuain ókkol, ibár cágird fuain ókkol, ezzon ezzon boson dórer, hín ki boson de hénnan de asé fottí ekkán kiliyar bábe Molna Iliyas sáb zibá asé, híbe cán gorí diyé. Onorá bídiyo bídiyo thana thani no gorí zodi cúruttu zodi céc foijjonto soón dóri gile onorá híbar hotáttu buzí faribán de mastor Anuar sáb hoóde ibáre híbe hondilla gorí hotá hoóde hénnan asé. Kintu híbe hotá ziyán hoiyé hénnan honó gollot de no, híyan sóiyi. Kiyólla duniyar situecon de héndilla, manúic héndilla ói aiyé de híyanolla bóliyóre Molna Iliyas sábe hotá hoiyé de mastor Anuaroré hín de asé ekkán de búl hotá no, beggúnor rait hotá, onorá híbar hotáttu buzí faribá. Tóile añí híbe ki hoitó saádde ar ki hoiyé de héndilla añí híbar rekódoré héndilla bídiyo bire añí onorár muúntu aní diyum. Acá gorír onorá bídiyo bire fursa saiban, thana thani no gorí. Hasile haçe son, dole haçe bon, mara biccó zamai loi diba hon. Inor obostán dekón, ite mastor kissá cíkar de bóle, maiyafua hodún asé, tuáñr fua hodún asé, tuñí to tatta tatta fani no, Korim Malik hoi de na? Hé? Erubá de gamusore rui tuáñr fua de, ibáre de iyóre suk mare rui de, ítare suk mare, ín no na, zena cíkar de nai de. E zena mastor itar hoçé sa. E zena horór fua, zena horór, e zena am goró, tui no tui obolotor fua. Ma bafo ken bemuruwot begairot? Zena goríbolla maiyafua de morot fua nala diyos de beforodar sáte. Ói bolodor fuain, musolmanor nam. Acá gorír onorá Molna Iliyas sáb zibá asé, híbar de asé kessú hotáre fúinno bóli acá gorír, ar fúniyóre onorá ki buijjó, ki no buzó, enán de asé komon bosor mazé hámaka zanaiban bóli acá gorír. Ibá ziín hotá hoiyé, iín de asé ekdóm sóiyi. Onorá bídiyo bídiyo zodi thana thani no gorí soó dóri gile onorá aró cúndor gorí buzí faribá. Ar onorá tháijjo de eddúror mazé ki óigiyoi, ibár hotá céc óigiyoi héndilla tháijjo, kintu no, ibár hotá de asé aró kessú lamba asé. Onorá zodi saibólla ar fúnibolla zodi arzu goró dóri gile onorálla muúntu aró kessú añí híbar hotáre diyum. Onorá cúndor gorí acá gorír diyan dóriyoré fúniban, ar de asé fúniyoré onorá ar honnán ron, honnán de asé sóiyi, enán de asé hámaka komon bosor mazé zanaiban bóli acá gorír. Tóile hotáre no baraiyóre añí ibár ziyán ki Molna Iliyas sáb asé, mastor Anuaroré ze hotá hoiyé, iín de asé añí ki gorír, óde onorálla muúntu sek gorí dir. Tóile soó onorá, añí onorálla bídiyor mazé dir. Ói bolodor fuain, musolmanor nam man di, goru gustor fun maitte aiccós, tura kafer ói zor gori dibo. E din dormo hoçé, tura sanskriti hoçé? Endilla lenda sanskriti Rohingyattu asíl niki? E saittú maiyafua hodún, o saittú maiyafua, unottu tatta tatta fani, unottu tatta tatta uggwá uggwá zena goribo 3 din fore. E zenar bazar kúllo de mastor je. E saffa saffa haramzadar bacca. Eraiya meraiya. Ei tara ni, ei tara thengottú zuta kúli kúli tappara. Are kissá cíkar de tui? Tor zomin hoçé, tui duiyan ekkán zominor hotá hoti tarare, ekka gairot diti kissú hotá hoti. Na bóle añárar dec iyan no, añárar dec Arkan. Añárattu Arkanot zaga foribo, añára eçe táini faijjum, iyan foror dec, foror bari, foror gór. Se felaito dor, nizor bari, nizor gór, agi muti mor. Ó bolod, kissá in hoti to to, foror bari, foror gór. Se felaito dor, iyan ekkán kissá. Nizor bari, nizor gór, agi muti mor, foror gór iyan. Añára foror decót ente ni cíkati, ki cíkaiyór di? Beforoda maiyafua hodún, ente beforoda furuc fua hodún. Un beggún horim balikka, horim balikka, tatta tatta fani, uggwá, hoddin for uggwá uggwá loi zaiyóre zena goribo, tarfore hoibo de Rohingya kemfot zena sole. E zenar bazar kúllo de tamiz mastor ja, itare Rohingya tuwai dóri kuttar moto fit, haramzadar baiccare, kuttar fua. Ó zenar fua, e zena foror bacca. Zena cíkar de tui Rohingya mozolumore kuttar bacca. E cuoror fua. Atta mujja zara sutar bari mari. Acá gorí onorá fura ziín niki Molna Iliyas sábe hotá hoiyé, iín de asé first to las saiyon buli, ar onora e bídiyottú saiyóre kessú hásil gorí faijjón buli acá gorír. Ar mastor Anuar sáb zibá asé, ibá de asé muúntu sáf kualaiyóre fiñzottú hosara ziín rakér, iín de asé kiliyar báfe diklaracon di fán goríyóre, zibá niki Molna Iliyas asé, ibá de asé fura koumor muúntu aiyóre hoiyé dé, héndilla kessú daháiye onoráre. Ar ze báindottú gom nolaibó, e báinde koment boksor mazé uldha fuldha hoibó, ar ze báindottú gom laibó, hítara koment boksor mazé hoití de asé, báfi sinti hoibó. Kiyólla hoilé duniyar mazé endilla no de, manúic hoóde hín de asé beggún ezzonor no, manúic hoóde hín de asé hóraf ó táke, gom ó táke, yíanolla buli añára thenchon loi no faijjúm. Kintu Molna Iliyas sábe ziín hotá hoiyé, iín de asé ekkán adde bettóta de héndilla hotá no, beggún de asé hazor hotá. Kiyólla hoilé ziín niki morotfuain de maiyafuain dhákottú tíya goré, iíne hailla furú zaiyóre ki goríbo de, ki no goríbo de, iín de asé Molna Iliyas sáb zibá asé, híbaye fursat báfe ar sáf sutura goríyóre, dur dhíkka goríyóre, híba hoói dibálla kiyólla. Híba de asé koumor muúntu honókkan de asé voice release goittí no dhora, no báfa de héçe bútottu kiyólla hoilé híba de asé honíkkor banaiya gulam no de hélla buli. Ar híba de asé hár cómot mazé koumor muúntu de asé ki sóiyi hotágan loiyóre tulí dóre, ar duniyar mazé sóiyi hotá hoóde ítara de asé kessú maincé diyai no fare. Bec addiya maincé diyai no fare de héçe bútottu gom maincór fiñsal de asé, beca beci hóraf manúic ókkol lagi táke. Acá gorír onora buzí faijjó buli. Tóile onora e hóbor ibá saiyó de hélla buliyóre cúruttu lóti céc foijjonto beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.